Krishna, the Supreme Personality of Head, as described in the Krishna book. This evening, we're at chapter number 9. Mother Yaśodā binds Lord Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็อ่านต่อจากหนังสือพระกฤษณะนะคะอาทิตย์นี้เราก็จะอ่านในส่วนของบทที่9นะคะชื่อว่าพระมารดายโชดามัดกฤษณา So we're going to hear a very famous pastime. Of course, you probably with the approach of Kartik, we make a lot of propaganda work, introducing people to the worship of Krishna and this pastime of Mother Yaśodā binding Lord Krishna. แล้วเป็นบทนี้นะคะเป็นบทที่เป็นที่รู้จักกันมากนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดือนกาฬติกก็กำลังจะมานะคะเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวลีลาที่เกิดขึ้นนะคะตอนเดือนกาฬติกนี้เองนะคะแล้วก็เป็นที่เราจะแนะนำนะคะให้ผู้คนเนี่ยทำการถวายแสงเทียนนะคะให้กฤษณา In the last class last week, we told about Lord Krishna doing a lot of mischief, stealing the butter and feeding it to monkeys. So we're going to hear about Mother Yaśodā, how she wants to try to stop this activity. เพราะฉะนั้นนะคะลีลาก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้ฟังนะคะเกี่ยวกับตอนที่กฤษณาเนี่ยให้ขโมยเนยแล้วก็ให้ลิงกินจนลิงบอกว่ากินลิงกินจนอิ่มแล้วก็บอกว่าเนยเนี่ยไม่อร่อยลิงยังไม่กินเลยใช่ไหมคะแล้วเราก็จะฟังต่อว่าคุณแม่ยโสดาเนี่ยจะจัดการกับเรื่องราวการขโมยเนยของกฤษณาอย่างไร So Mother Yaśodā had a big responsibility. Her and her husband, Nanda Maharaj, he was the head of the people in the village in Vrindavan, and he had 900,000 cows. คุณแม่ยโสดานะคะมีหน้าที่ความรับผิดชอบมากมายนะคะเพราะว่าเนี่ยสามีของเขานะคะเหมือนเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะคะหัวหน้าตรงหมู่บ้านนั้นที่เขาอยู่กันนะคะแล้วก็มีวัวเนี่ยเป็น900,000 ตัวนะคะซึ่งเยอะมากซึ่งต้องดูแลหลายอย่าง So they had many people because they had so many cows. There was a lot of work for people. So there was many people staying there in the village, and Mother Yaśodā was, she would look after the women, and Nanda Maharaj would look after the men. เพราะว่ามีวัวเยอะมากนะคะจึงต้องการประชากรในการที่จะแบบดูแลวัวนะคะงานก็จะเยอะจะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยพอในส่วนของผู้ชายเนี่ยนันดามหาราชจะเป็นคนดูแลนะคะแต่ในส่วนของผู้หญิงเนี่ยคุณแม่ยโสดาจะเป็นผู้ดูแล So this particular pastime about Mother Yaśodā binding Krishna, we're told this took place on the actual day of Diwali, which is a big festival. ลีลานี้นะคะลีลาการที่คุณแม่เนี่ยได้มัดกฤษณาเนี่ยเกิดขึ้นในวันเดวาลีนะคะซึ่งเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่เทศกาลใหญ่ So because it's a big festival, there were many people, everybody was very busy, all the ladies in the village, all the men, they're all very busy because they have to do things, they have to decorate their home, and they have to decorate the children, and they have to clean everything. So everyone is very busy. เพราะฉะนั้นนะคะเพราะว่าเทศกาลนี้กำลังจะมาใช่ไหมคะเนี่ยก็เลยทำให้ทุกคนนะคะยุ่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะเพราะเขาจะต้องเตรียมการเพื่อที่จะจัดเทศกาลขึ้น So because everyone was busy, Mother Yaśodā
she also was doing work, and she was helping to churn the butter, because every day they get milk from the cows, and so they make the milk. From milk they can make yogurt, and then from yogurt they get the butter, churn butter, take the butter off from the milk. So they have to churn it, and everything was done by hand. There was no electricity in those days, no machines. It's all done by hand. แล้วก็งานก็เยอะใช่ไหมแต่ว่าคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยทุกคนเขาจะผลิตทำเนยกันนะคะวิธีการทำเนยก็คือโดยการใช้นมนะคะไปปั่นเขาก็ต้องทำการปั่นเสร็จนี้คุณแม่ยโชดาเนี่ยก็จะทำการปั่น So while she was churning the butter, Mother Yaśodā would sing songs about Krishna, and in this way she would be able to remember about her son. แล้วก็ในตอนที่คุณแม่ยโชดานะคะจะปั่นเนยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแม่นางเนี่ยก็จะร้องเพลงไปด้วยเพลงที่นางร้องเนี่ยก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับ Krishna. And you know, because she's remembering about her son, so she's accustomed to breastfeed her son. So when she started to think of her son, the milk started to flow in her breast, and the milk would drip down her body. แล้วก็ตอนที่นางเนี่ยตอนที่นางปั่นนมด้วยความรักลูกชายใช่ไหมคะนางก็คิดถึงลูกชายแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยด้วยความรักนะคะที่นางมีให้กับลูกชายเนี่ยทำให้นมจากเต้าเนี่ยก็ไหล So Mother Yaśodā was sweating because she's churning the milk, and also because she's churning the milk, then her hair also loosened a bit, and the flowers which were in her hair, they began to fall from her hair. แล้วเป็นเพราะว่าคุณแม่เนี่ยกำลังปั่นเนยอยู่ใช่ไหมคะก็ด้วยความเหนื่อยเนี่ยก็มีเหงื่อตกแล้วก็มีดอกไม้นะคะที่แต่งผมไว้เนี่ยก็หล่น And while she was doing all this and sweating, that time Lord Krishna came, and he wants his mother to give him some love. He's a small boy, and he likes to get his mother's affection. แล้วก็ตอนนั้นนะคะกฤษณะก็ยังเล็กมากนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยก็ต้องการความสนใจจากคุณแม่นะคะต้องการความรักจากคุณแม่พระองค์ก็ทรงเรียกร้องหาคุณแม่ So Lord Krishna came there and began to pull on Mother Yaśoda's sari, and he's saying, take care of me. Feed me. I want to drink your breast milk. So Mother Yaśodā picked up her son and put her breast into his mouth and began feeding him. แล้วก็กฤษณะนะคะก็ไปดึงเหมือนไปดึงสารีของคุณแม่ยโชดานะคะแล้วก็บอกว่าผมหิวแล้วเนี่ยป้อนผมหน่อยสิผมสนใจผมหน่อยก็ไปดึงสารีของคุณแม่ So while she was feeding him, she had Lord Krishna on her lap, and she's feeding him her breast milk. But then she had some milk boiling on the stove, and the milk began to boil over. แล้วก็พอนางเนี่ยได้อุ้มกฤษณามาใช่ไหมคะแล้วนางก็ให้ป้อนนมของตนเนี่ยปรากฏว่าตอนที่นางกำลังป้อนนมกฤษณาอยู่เนี่ยไอ้นมที่นางได้ต้มใช่ไหมคะมันเริ่มเดือด So Mother Yaśodā was keeping the very best milk for Lord Krishna, because she knows her son sometimes goes to other gopis' houses to steal butter and milk. So she thinks, if I have the best milk for him, he won't go to the other houses. คุณแม่ยโสดานะคะครั้งนี้คือคุณแม่ตั้งใจที่จะเก็บนมพิเศษนี้ไว้ให้กฤษณะต้มนมพิเศษเนี่ยให้กฤษณะเพราะคุณแม่รู้สึกว่าได้เก็บกฤษณะเนี่ยต้องการนมชนิดพิเศษนางก็เลยจัดหามาให้นะคะเพราะว่าเห็นทุกครั้งเนี่ยกฤษณะชอบไปขโมยเนยจากบ้านคนอื่นนะคะคิดว่านมที่บ้านตัวเองมันไม่ดีหรือว่าไงนะคะนางก็เลยจัดหานมชนิดพิเศษนี้มา We were hearing last week about how the gopis would complain, Krishna comes there and he steals our butter, he steals our yogurt.
and the other gopis were complaining to Mother Yaśodā. So Mother Yaśodā had the best cow. She had all of her cows. There were some of the best cows, about 8 cows, which were very special. And she kept these cows, and she gave them special food. She gave them special grasses so that they would produce the best milk, and she would keep that milk for Krishna. แล้วก็เนื่องจากลีลาก่อนหน้านี้นะคะที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยเห็นได้รับการคอมเพลนจากโกปีเพื่อนข้างบ้านนะคะว่า Krishna เนี่ยชอบไปขโมยเนยแล้วก็ชอบไปกินเนยนมที่บ้านของตนนะคะเสร็จแล้วคุณแม่ยโชดาเนี่ยมีวัวอยู่8 ตัวนะคะเป็นวัวชนิดพิเศษซึ่งคุณแม่ยโสดาเนี่ยเลี้ยงเขาตั้งหากเลยนะคะโดยการให้กินแต่อาหารดีๆเลี้ยงเป็นพิเศษเพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์นมที่ดีจากวัวพวกนี้และเพื่อที่จะเอามาให้ Krishna So when that was the milk that was boiling over on the stove, it wasn't just any ordinary milk, but it was the very best milk from those very special cows which she'd been feeding and caring for to get the best, thick, creamiest milk to give to Krishna. นมที่กำลังเดือดจนจะล้นหม้ออยู่นะคะมันเป็นนมชนิดพิเศษมันไม่ใช่นมธรรมดาทั่วไปมันเป็นนมชนิดพิเศษที่คุณแม่ยโสดาเนี่ยตั้งใจเพื่อที่จะให้ Krishna เนี่ยได้กิน The acharyas tell us that why the milk boiled over, because the milk was in ecstasy, seeing Mother Yaśodā feeding Krishna. The milk was in ecstasy. That caused the milk to rise up and overflow. อาจารยะของเรานะคะได้อธิบายตรงนี้ไว้ว่าความจริงเนี่ยอันนี้เกิดจากการตอนที่นมเนี่ยเขารู้สึกมีความปลื้มปิติสุขมากใช่ไหมคะจนเขาเนี่ยเดือดลงออกมาจากหม้อเนื่องจากเขาเนี่ยเห็นลีลาอันหวานชื่นของ Krishna กับคุณแม่ยโสดา Everything is conscious, Krishna's pastimes. So even the milk is conscious, and the milk can also feel ecstasy. ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีจิตสำนึกในลีลาของ Krishna นะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่นมเนี่ยเขาก็มีจิตใจเหมือนมีจิตสำนึกเหมือนกันนะคะเขาก็มีความสุขได้มีชีวิต So when the milk began to boil over, Mother Yaśodā jumped up and she put baby Krishna down and she ran to the stove to take care of the milk. และหลังจากนั้นนะคะคุณแม่ยโสดาเนี่ยก็พอเห็นนมเดือดจะล้นหม้อแล้วคุณแม่ก็เลยวาง Krishna นะคะที่ตนเองให้กินนมอยู่ก็วาง Krishna ลงแล้วก็รีบวิ่งไปที่ห้องครัวเพื่อที่จะยกหม้อออกจากเตา So when his mother put him down, Krishna became very angry and his eyes became red and anger and he bit his lips and he was really upset. แล้วก็ Krishna นะคะโมโหมากที่คุณแม่เนี่ยวางตนลงบนพื้นนะคะก็เลยแล้วก็โมโหมากจนตาแดงแล้วก็กัดปากจนปากแดงนะคะโมโหมาก Because he was not finished drinking his mother's milk and his mother had interrupted him drinking her breast milk. เพราะว่าพระองค์เนี่ยกำลังดูดนมคุณแม่อยู่ยังดูดไม่ได้อิ่มเลยคุณแม่วางลงก็เลยแบบโมโหนะคะ So he found a stone there, and he took that stone and he broke the pot of butter, and they took the butter, and he began to eat the butter. แล้วก็ท่านพระองค์ก็ทรงเห็นว่ามีก้อนหินอยู่นะคะท่านก็ได้เอาก้อนหินแล้วก็ไปโยนไปที่หม้อนะคะหม้อเนยก็ทำให้หม้อเนยแตก Krishna is very fond of butter. So one of his names is Makhan Chor, the butter thief. Krishna จะเป็นคนที่ชอบทานเนยมากนะคะแล้วก็มีชื่อหนึ่งของพระองค์นะคะชื่อว่ามัคคันโจรนะคะแปลว่าผู้ขโมยเนย Of course, Krishna doesn't need to steal anything because everything is his and he's self-satisfied. He doesn't need anything.
but he does it to give pleasure to his devotees. ความจริงก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นของพระองค์อยู่แล้วพระองค์ไม่มีความจำเป็นใดที่จะต้องขโมยและพระองค์ก็มีความสุขในตัวพระองค์เองอยู่แล้วนะคะไม่ได้ขาดแคลนอะไรแต่ว่าที่พระองค์ทำเนี่ยก็เพื่อให้ความสุขแก่สาวกของพระองค์นั่นเอง He sees his mother taking so much trouble to prepare butter for him, so he enjoys stealing it and he enjoys distributing it to others and even giving it to the monkeys sometimes. เพราะว่าเนยที่ทำขึ้นนะคะก็ทำเพื่อที่จะให้กฤษณาอยู่แล้วคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็เวลาทำก็คิดถึงกฤษณาอยู่แล้วทำเพื่ออยากจะให้กฤษณาทรงมาทานตรงนี้กฤษณาก็รู้ตรงนั้นนะคะแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายกฤษณาก็เป็นคนนำไปกินเองแล้วก็แจกจ่ายให้คนอื่นด้วย So Krishna he broke the pot of butter and he took the butter. He went away to a quiet place because he knew he'd done something bad. So he didn't want his mother to come and get it. พอกฤษณาได้ทำหม้อเนยแตกใช่ไหมคะก็เริ่มรู้สึกผิดและเสนอรู้แล้วว่าคุณแม่จะต้องมาลงโทษแน่เลยกฤษณาก็เลยหนีไปนะคะหนีไปแอบซ่อนอยู่ในที่มืด So after Mother Yaśodā had put the pot with the boiling milk, she took it off the stove. Then she came back and she saw how the pot of butter had all been broken, and she knew it must be Krishna who done it. Nobody else could have done it. แล้วพอคุณแม่ยโชดามาใช่ไหมคะพอคุณแม่กลับมาเนี่ยก็เห็นว่ามันเนี่ยหม้อเนยเนี่ยแตกกระจุยกระจายแล้วพอคุณแม่กลับมาหลังจากที่ยกนมที่เดือดจากเตาออกใช่ไหมคะแล้วพอกลับมาจะหากฤษณาหาไม่เจอแล้วก็เห็นหม้อเนยแตกกระจุยกระจายคุณแม่ก็รู้เลยว่าต้องเป็นผลงานของกฤษณาแน่เลยแถมกฤษณาไม่อยู่ตรงนั้นแล้วหายตัวไป So she thought this child is very clever. He broke the pot of butter and then he's afraid of getting punished, so he's gone hiding somewhere. แล้วก็บอกว่าคุณแม่ก็คิดในใจว่าโหเด็กคนนี้นี่ฉลาดจริงๆหลังจากทำผลงานเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบหายตัวไปเพื่อที่จะหลบซ่อนตัว So Mother Yaśodā has to look for him, and finally she finds him, and he's sitting there on the big wood. There's a big wooden grinding mortar because they cook big quantities, so they have. And they don't buy any pot. They have to grind the spices, everything they do by hand. So they had this big grinding mortar where they would grind the spices, and it was upside down. He was sitting on top of it, and he's giving butter to the monkeys. แล้วก็ตอนนั้นนะคะก็จะเป็นพอคุณแม่เริ่มหาไปเนี่ยก็เป็นฉากตอนที่กฤษณาเนี่ยตอนนั้นเขาต้องทำกับข้าวกันใช่ไหมคะเพราะมีคนเยอะแล้วก็ในการตำเครื่องเทศหรือทำเครื่องเทศอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นเขาจะมีโครกค่ะที่ไว้ตำเองแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไอ้โครกนั้นเขาคว่ำหน้าไว้อยู่นะคะกฤษณาเนี่ยปรากฏว่านั่งอยู่ข้างบนโครกแล้วก็กำลังแจกเนยให้กับพวกลิงกินAnd she saw Krishna sitting there, but at the same time he's quite nervous and he's looking from side to side. He's looking to see if his mother's coming because he knows he's done something wrong and he knows his mother will be looking for him. แต่ในขณะที่กฤษณานั่งอยู่นะคะกฤษณาก็มีความระแวงอยู่นิดว่าเดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะต้องมาหาแน่เลยเพราะว่าได้ทำความผิดมาเนี่ยพระองค์ก็ทรงระแวงอยู่นิดSo she came creeping up behind him very silently, but Krishna saw her coming. แล้วนางนะคะก็พยายามเข้าหากฤษณาเบาๆแบบว่าย่องไปนะคะไม่ให้มีเสียงแต่ว่ากฤษณาเนี่ยก็รู้แล้วว่าคุณแม่กำลังมา And she had a stick in her hand because when you churn the butter, you have this big stick, this big rod. So she was carrying that rod in her hand. So Krishna thought, oh, she's coming with a stick. She's going to beat me with this stick. แล้วคุณแม่ยโชดานะคะในการมาครั้งนี้เนื่องจากนางเนี่ยกำลังทำการปั่นเนยอยู่ใช่ไหมคะในการปั่นเนยจะต้องใช้ไม้ด้วยและทีนี้ปรากฏว่านางก็มีไม้ติดมือมาด้วยพอกฤษณาเห็นเนี่ยกฤษณาก็คิดว่าโอ้ยคุณแม่ครั้งนี้ไม่ได้มาธรรมดามีไม้มาด้วย
แสดงว่าจะต้องตีค่ากับไม้นี้แน่เลย So immediately saw his mother coming, he jumped up and he began to run. And Mother Yaśodā saw him run. She also began to run after him to try to catch him. แล้วก็พอกฤษณาเห็นปุ๊บกฤษณาก็วิ่งเลยนะคะรีบวิ่งพอกฤษณาวิ่งปุ๊บเนี่ยคุณแม่ยโสดาก็รีบวิ่งตามกฤษณาไปติด So it's very interesting how Krishna is being chased by Mother Yaśodā, because even the great yogis and meditators, they cannot approach Krishna, they cannot capture Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากนะคะที่คุณแม่ยโสดาเนี่ยกำลังวิ่งไล่กฤษณาแบบนี้เพราะว่าได้อธิบายไว้ว่าแม้แต่พวกฤาษีนักปราชญ์ใหญ่ๆนะคะเขาพยายามจะวิ่งไล่จับกฤษณามากขนาดไหนเขาก็วิ่งไม่ทันนะคะไม่สามารถจับพระองค์ได้ So Mother Yaśodā, she was running after Krishna, but it was not so easy for her to capture Krishna because she has a thin waist, but she has a big breast because she's feeding her child regularly. So her breasts are very big, so difficult for her to run. เพราะฉะนั้นคุณแม่ยโสดานะคะก็พยายามวิ่งแต่ก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนางที่จะวิ่งเลยนะคะเพราะนางเนี่ยเป็นหญิงที่มีเอวบางแต่ว่ามีหน้าอกที่ใหญ่เพราะว่าเพิ่งให้กำเนิดบุตรแล้วกำลังให้นมอยู่ใช่ไหมคะก็เลยทำให้การวิ่งของนางเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย And Mother Yaśodā had been working all day, she's tired, but somehow she managed to catch her, to grab a hold of him with one hand. แล้วก็คุณแม่ยโสดาก็ทำงานมาทั้งวันด้วยนะคะก็นางก็เหนื่อยอยู่แล้วนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่นางก็วิ่งจนจับกฤษณาทัน So when Mother Yaśodā caught hold of Krishna, he began to cry, and he took his hands over his eyes and smeared all the black ointment around his eyes. His whole face became covered in ointment. แล้วพอคุณแม่จับกฤษณาได้ใช่ไหมกฤษณาก็เริ่มบีบน้ำตานะคะแล้วก็ขยี้ตาแล้วก็ทำหน้าตาแบบน่าสงสาร So Mother Yaśodā saw that Krishna was very afraid of her. And you know, Mother Yaśodā, of course, was not going to do any harm to Krishna. ตรงนี้นะคะทำให้คุณแม่ยโสดาเนี่ยเห็นได้เลยว่ากฤษณาเนี่ยกลัวนางมากนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่นางเนี่ยจะไม่ได้ทำร้ายกฤษณาอยู่แล้วนะคะไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพระองค์ And she knew it's not good if this child is too afraid of me. I don't want him to be afraid of me. That's not good. What will happen to him if he's always afraid of me like this? แล้วคุณแม่ยโสดาก็ไม่อยากนะคะให้กฤษณาเนี่ยกลัวนางมากขนาดนี้เพราะว่ากลัวว่ากฤษณาจะขวัญเสียนะคะว่าถ้าเกิดว่าเด็กกลัวมากๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ดีนะคะนางก็คิด So she realized maybe he's afraid of this stick because I'm carrying this stick. Maybe he thinks I'm going to beat him with it. So she threw away her stick. แล้วคุณแม่ก็นึกขึ้นได้นะคะอ๋อหรือว่าฉันเนี่ยถือไม้เรียวมาก็เลยทำให้กฤษณากลัวแน่เลยงั้นเดี๋ยวฉันทิ้งไม้นี้ดีกว่านางก็ทิ้งไม้ไป So she thought maybe I should tie his hands with some ropes so that his hands can't do so much mischief. แล้วก็นางก็คิดได้ว่าอ๋อสงสัยฉันเนี่ยควรที่จะมัดมือเขาไว้ดีกว่าเพราะว่าเขาเนี่ยทำความซุกซนมากด้วยมือนี้ Mother Yaśodā thinks of Krishna as her child. She doesn't think of him as God. เพราะฉะนั้นคุณแม่ยโสดานะคะคิดกับกฤษณาเนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กน้อยนะคะไม่ได้ดูพระองค์เหมือนกับเป็นพระเจ้าสูงสุด Haribo. Yes, Guru Maharaj. ไม่เป็นไรดีไม่เป็นไรไม่ได้ดัง Hare Krishna Gurudev หรือว่าเน็ตไอไม่ดีล่ะ
Guru Maharaj net hlut. Meeting ID 757 103 3112. Are you there? Guru Maharaj ไปแล้วเนี่ยมาออฟไลน์อินเทอร์เน็ตไม่ก็อยู่อีกเท่าไหร่หรืออันHare Krishna, Hare Krishna. มหาราชเน็ตหลุดนะคะเดี๋ยวรบกวนรอสักครู่นะคะ Guru Maharaj got some problem internet problem so we will wait for him Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Not available. Hare Krishna. Hare Krishna.
เกิดอะไรขึ้น กุรุมาราชนะคะมีปัญหาเข้าซูมไม่ได้ค่ะกุรุมาราชบอกว่ารอก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมท่านพยายามอยู่อะค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรกับซูมเหมือนกัน มาแล้วบอก วัน ลอ นี้ ง มี อยู่ คนเข้ามาต่างประเทศเยอะนะ ใช่ค่ะใช่เพราะหนูไปแชร์ในกลุ่มของกุรุมหาราชด้วย อ๋อ ลูกศิษย์ อ๋ อะ อ กันเยอะ อาจารย์นะฮาริโบ ค่ะ ให้ เรี ม ยบร้ หา อย ลัย ค่ะ เขาลองรีสตาร์ทเครื่องดูอ่ะวันนั้นคิโจริมาตาจิก็เข้าไม่ได้อะเหมือนมันรวนอ่ะ อ่า ค่ะค่ะได้ค่ะ ได้ครับคุณ รีสตาร์ทเครื่องใหม่ อืม คือตัวสักปี Haribol Kṛṣṇa Mataji. Hare Krishna Maji Haribol, how are you doing? I'm fine how are Good, you good, Mataji. Thank you. Mataji, any delay in Maharaj's class? Yes, actually we start already and in the middle he got some problem with Zoom that he can't log in now. He Oh. said he also don't know what's the problem. He been trying several times but still cannot. He said give me little time. Okay. Okay, Yeah. I'll wait, Mataji. I'll wait. Thank you. Thank you, Haribol. Maji. Yes. So let's wait for another 5 more minutes. I will open Kirtan so you all can hear. And if he really cannot, then maybe we end it here. Yeah, and recently I got the news that Kadambakanana Maharaj got COVID. So maybe we all can pray for him. นะคะ Oh. งั้นกุรุมาราชกำลังพยายามอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวหนูจะเปิดกีรตันรอไปก่อน แล้วกีรตันที่หนูเปิดนะคะเป็นของการมการนามหาราชเมื่อกี้กุรุมหาราชเพิ่งบอกหนูไปว่าการมการนามหาราชเป็นโควิดนะคะให้เราสาวกทุกคนช่วยกันปรารถนาให้มหาราชด้วยนะคะ ซีเรียสหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้เลยค่ะว่าสเตทไหน น่าจะเพิ่งได้ข่าวกันวันนี้ค่ะมหาราชอยู่เยอรมัน Where is Kanan Maharaj right now, Mataji? Is he in USA? Germany. Oh, Yes. Germany. Yes. Govinda. Actually, I get so worried, to be honest. Yes. So many of our ISKCON, I feel they're our pillars, of strength. Yes. And that is what is weakening Mataji. Oh, Govinda. I don't know. Yeah. It's really very worrisome. Yes. Oh, he is here. มาแล้ว Okay.
Hare Krishna Gurudev Yeah. okay Okay. So Yes, I'll just use my mobile phone. Ah, try. Computer's a problem. Okay, so we're hearing about Mother Yaśodā. She threw away the steak. เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็กำลังฟังนะคะถึงตอนที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยทิ้งไม้เรียวแล้วนะคะ And she's thinking Krishna is an ordinary child, her own child. She doesn't think Krishna is God. แล้วนางเนี่ยก็คิดกับกฤษณาว่าเป็นเหมือนลูกเหมือนเด็กธรรมดานะคะเป็นลูกของนางไม่ได้คิดว่ากฤษณาเนี่ยเป็นพระเจ้า But still she's thinking that, you know, she will bind him up to stop him from running away because she's always worried that he'll go off somewhere. แล้วก็นางนะคะก็คิดที่จะมัดกฤษณานะคะเพราะว่าเป็นห่วงว่าเดี๋ยวกฤษณาเนี่ยจะวิ่งจะไปที่ไหนอีกนะคะนางก็เลยอยากจะมัดกฤษณา And she know if he goes away, then, you know, then she'll really be worried about him. Where is he gone? So she thought, if I tie him, then he can't go running away. Keep him here. แล้วนางก็คิดว่าถ้าเกิดว่านางปล่อยไปอีกเนี่ยเดี๋ยวกฤษณาก็จะซนแล้วก็หายไปไหนจะหาไม่เจออีกนะคะนางก็เลยคิดว่ามัดกฤษณาไว้ดีกว่าแต่ท่านเนี่ยจะได้อยู่แค่ที่เดียวไม่ไปไหน Actually, Krishna is all pervading. He's everywhere, but he's appearing as a child to Mother Yaśodā. ความจริงเนี่ยกฤษณาทรงอยู่ทุกหนทุกแห่งนะคะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยกฤษณาทรงปรากฏเป็นลูกของคุณแม่ยโชดา So Mother Yaśodā got some ropes and she tried to tie him up, but she saw the ropes too short, by about 2 inches, too short, about 2 fingers, too short. แต่ทุกครั้งนะคะที่นางพยายามจะมัดกฤษณาเนี่ยในครั้งนี้ที่นางพยายามมัดกฤษณาปรากฏว่าเชือกนะคะสั้นไป2 นิ้ว So she got more rope, but still she found it was still too short. Every time she bring more rope, she brought all the rope from their house, but still it was always short. It was never enough. แล้วก็ตอนที่นางพยายามแล้วนะคะที่จะหาเชือกมาจากทั้งบ้านเลยเนี่ยแล้วพยายามมามัดกฤษณาเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะคะมันจะ2 นิ้วสั้นอีกอยู่ดี And so Mother Yaśodā was smiling to herself and she was thinking, what is happening? How is it like this? This is very strange. แต่ส่วนในคุณแม่ยโชดานะคะหลังจากเห็นอย่างนี้เนี่ยนางก็รู้สึกขำนะคะแล้วก็คิดว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ไงมันแปลกจังเลย The acharyas tell us that these 2 fingers, which is always too short, they represent one finger represents our own devotion, devotional practice, and the other represents the mercy of the acharyas or spiritual teachers or Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะอธิบายเกี่ยวกับตรงนี้ไว้ว่า2 นิ้วที่สั้นไปเนี่ยหมายถึง1ก็คือความพยายามของเรานะคะความพยายามในการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้ของเราและอย่างที่2ก็คือพระเมตตานะคะพระเมตตาจากพระอาจารย์และพระเมตตาจากKrishna. So you have to have both Krishna's mercy and also good spiritual practice to be successful. เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จในชีวิตทิพย์ได้ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องพยายามการอุทิศตนเสียสละรับใช้แล้วก็ได้รับพระเมตตาของกฤษณานะคะ So Mother Yaśodā was trying so hard to tie up Krishna, she became tired and she was sweating and all of her hair was hanging, falling down, and the garland on her head, she had, you know, she was wearing flowers on her hair, it all fell off. And Lord Krishna saw his mother looking so tired, he became sorry for her. แล้วก็เนื่องจากนางนะคะเหนื่อยนะคะทำให้ดอกไม้ของนางที่อยู่บนหัวเนี่ยร่วงหล่นแล้วก็เหงื่อออกนะคะด้วยความพยายามอย่างมากของนาง Guru Maharaj, Mataji, one Mataji message that can you please switch on the live
in Facebook again? But I can't because I'm using my handphone. Oh, okay, Guru Maharaj. I'm doing the Zoom call on handphone, so I can't do it. You have, maybe you can give her your Zoom number. She can go on Zoom. Okay. Yes, I already share with her. Yeah, better, because I usually do the Facebook on my handphone, but I'm doing the Zoom call now on the handphone. I only have one phone. Okay, okay, Guru Maharaj. Okay, Guru Maharaj. So I'm sorry about that. Anyway, she can get the copy from the Zoom. Yes. Later I will share with her the recording I have. Thank you. So, Mother Yaśodā was, Krishna became sorry for Mother Yaśodā, so he agreed to let Mother Yaśodā tie him up. เพราะฉะนั้นนะคะด้วยการที่ Krishna เนี่ยได้เห็นถึงความพยายามและความยากลำบากของคุณแม่ยโชดานะคะตอนสุดท้ายเนี่ย Krishna ก็เลยยอมนะคะให้คุณแม่ยโชดาเนี่ยมัดพระองค์ Mother Yaśodā, now Krishna is the supreme controller. He's, we say Ishvara Parama Krishna, he's the supreme controller, but he becomes controlled by Mother Yaśodā. เรานะคะจะเรียก Krishna ว่า Ishvara Parama Krishna นะคะแปลว่า Krishna เนี่ยทรงเป็นผู้ควบคุมนะคะสูงสุดแต่ตอนนี้เนี่ยคุณแม่คุณ Krishna เนี่ยโดนคุณแม่ยโชดาเนี่ยควบคุมอยู่ Because Mother Yaśodā is a pure devotee, Mother Yaśodā is completely surrendered to Krishna. So Krishna surrenders to Mother Yaśodā. Krishna reciprocates. Mother Yaśodā is pure, she has pure love for Krishna. Krishna has pure love for Mother Yaśodā. He surrenders to Mother Yaśodā. เพราะว่านะคะ Krishna เนี่ยยอมตรงนี้เพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงมีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับคุณแม่ยโชดาเหมือนกับที่คุณแม่ยโชดาเนี่ยมีความรักที่บริสุทธิ์ให้กับพระองค์ So Krishna gets pleasure by surrendering to his devotee. This is actually Krishna's enjoyment, or this is all Krishna's lila, his pastime. He takes pleasure in these dealings with his devotees. เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะก็เป็นลีลาของพระองค์นะคะที่ทำให้ที่มันเป็นการแลกเปลี่ยนความสุขนะคะระหว่างพระองค์กับสาวกของพระองค์ And he knows Mother Yaśodā doesn't that she simply wants to protect him. She simply wants to care for him because she thinks of Krishna as her child, and this is the most pleasing thing to Krishna. แล้วก็คุณแม่ยโชดานะคะก็รักแล้วก็ห่วง Krishna เนี่ยเหมือนกับ Krishna เนี่ยเป็นบุตรของตนไม่ได้มีความคิดเลยว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นพระเจ้าหรืออย่างใดนะคะซึ่งความรักตรงนี้มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะซึ่งทำให้ตรงนี้ชนะใจ Krishna. We were explaining before about Mother Yaśodā, how she's such a very special devotee that she's even more fortunate than Nanda Maharaj, because Nanda Maharaj, he's only with Krishna a little while in the day, but Mother Yaśodā, she's with Krishna all day. ก่อนหน้านี้นะคะเราก็เคยพูดถึงความสำคัญของคุณแม่ยโชดาไปแล้วนะคะว่าเป็นบุคคลที่พิเศษมากๆเป็นสาวกที่พิเศษมากๆนะคะพิเศษแล้วก็กว่าคุณพ่อนันดามหาราชนะคะเพราะว่าได้ดูแล Krishna อยู่ทั้งวันได้อยู่กับ Krishna อยู่ทั้งวัน Nanda Maharaj, he has to go out during the day, has to go out with the cows, but Mother Yaśodā, she's back taking care of Krishna. So her position is even greater than the position of Brahma or Lord Shiva. เราเสด็จนี้บอกว่านันดามหาราชนะคะก็ต้องไปทำงานข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับ Krishna ตลอดก็มีเจอบางช่วงเช้าช่วงเย็น Even the goddess of fortune never gets the opportunities which Mother Yaśodā gets. เพราะฉะนั้นตำแหน่งของคุณแม่ยโชดานะคะยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่กว่าพระพรหมหรือพระศิวะซะเองนะคะยิ่งใหญ่แม้แต่พระแม่ลักษมีเนี่ยยังไม่มีโอกาสนี้เลยนะคะที่จะอยู่ใกล้ Krishna มากขนาดนี้ So those people who do yoga and those people who cultivate knowledge, study the scriptures, speculators, they can never know Krishna the way
Yaśodā and Nanda Maharaj. เพราะฉะนั้นสำหรับพวกฤาษีนะคะที่ชอบปฏิบัติความเพียรมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ยังไม่ถึงระดับนะคะของคุณแม่ยโชดากับนันดามาราชเลยนะคะพวกเขาเนี่ยยังไม่ถึงระดับนั้น But Krishna is easily approached by his devotees. By devotion, he can be approached, not by knowledge, not by austerities, just by devotion. อาจารย์ Krishna นะคะเราจะสามารถเข้าถึงพระองค์ได้เนี่ยก็โดยการปฏิบัติการอุทิศตนเสียสละรับใช้เท่านั้นนะคะไม่ใช่ด้วยการปฏิบัติความเพียรหรือว่าด้วยการมีความรู้มากๆ So Mother Yaśodā tied Krishna to the mortar, and Krishna saw the mortar was near to a couple of big Arjuna trees. แล้วก็คุณแม่ยโชดาจับกฤษณาได้เนี่ยคุณแม่ยโชดาก็จับกฤษณามามัดนะคะกับโม่ไม้ใกล้ๆต้นไม้แฝง Mother Yaśodā, she went off to do her work. Mother Yaśodā went off to do her housework, to take care of the milk and the cows and everything going on around the house. หลังจากคุณแม่มัดแล้วนะคะมัดกฤษณาได้สำเร็จเนี่ยคุณแม่ก็ไปทำงานบ้านเหมือนเดิมนะคะก็ไปดูวัวไปดูนมไปดูเนย So Krishna began to think to himself that Mother Yaśodā didn't feed me all the milk. She's not satisfied my hunger. And that's why I broke the yogurt and fed the butter to the monkeys. แสดงกฤษณาก็มานั่งคิดนะคะว่าคุณแม่ยโชดาเนี่ยไม่ยอมให้ฉันเนี่ยกินนมเต็มอิ่มจนทำให้ฉันเนี่ยต้องเอาเนยทำหม้อเนยแตกแล้วก็แจกเนยให้กับลิงกิน And now she's tied me to this wooden mortar. So I have to do something. I'll do something more. I'll do some more mischief. Let me do some more mischief. และเสด็จในกฤษณาก็บอกว่าแล้วดูตอนนี้สิมาลงโทษผมโดยการมามัดผมกับโม่ไม้เนี่ยอย่างนี้ผมต้องทำอะไรมากกว่าเดิมแล้ว So Krishna is the Supreme Lord. He knows everything, past, present, and future. กฤษณาเนี่ยทรงเป็นองค์พระขวานสูงสุดนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยจะรู้ทุกอย่างทั้งอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต So Krishna knew that these two trees, that they have a special history, that they are actually the two sons of Kuvera, Nala Kuvera and Manigriva. แล้วกฤษณาก็รู้ด้วยนะคะว่าต้นไม้แฝด2ต้นเนี่ยว่าประวัติความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นยังไงในอดีตเนี่ยพวกเขานะคะเป็นลูกของเฮรัญยิกบนสวรรค์นะคะซึ่งมีลูกมีชื่อว่านันดากุเวระ and Manigriva ถูกไหม Yeah. So Lord Krishna knew that Narada Muni had given a benediction, which was actually a curse, but it was like a benediction because he cursed them that they would become trees, but they would take birth as trees in the courtyard of Nanda Maharaj and see the pastimes of Lord Krishna. แล้วก็ความจริงนะคะพวกเขาสองคนเนี่ยได้รับคำสาปจากนารัตมุนีแต่ซึ่งคำสาปนั้นนะมันก็เป็นเหมือนคำอวยพรนะคะหรือว่าพรจากสาวกนั่นเองว่าเขาทั้งสองเนี่ยได้มาเกิดเป็นต้นไม้หน้าบ้านนันดมหาราชให้เขาเนี่ยได้เห็นนะคะเรื่องราวลีลาของกฤษณะไว้ในเรื่องราวลีลาของกฤษณะตอนวัยเด็ก So Lord Krishna thinks that, he has to, Narada Muni had blessed them that they would get the darshan of Lord Krishna. So Lord Krishna is going to pull the mortar and he's going to knock down the trees and deliver the two sons of Kuvera. นะคะก็กฤษณานะคะก็ได้ทำให้ต้นไม้2ต้นเนี่ยได้หลุดพ้นไปนะคะให้เขาเนี่ยได้หลุดพ้นไป So that's going to be told in the next chapter. เรื่องราวลีลานี้นะคะก็จะบอกถึงรายละเอียดใ
ให้มากกว่านี้อีกในบทต่อไป So are there any questions tonight? มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ Hare Krishna Gurudev, my obeisances. I had questions, Gurudev. Yes. Thank you. Gurudev, can Lord Krishna, even though it's his pure devotees, but can he predict the amount of love that they have, or because they're on the stage of developing it further, right? So pure devotees like Mother Yaśodā or Nanda Maharaj, would he know how much love they have, or does it's on the increasing range? โอเคคำถามของมาตาจีก็คือเนื่องจากคริชนาเนี่ยเป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมคะมาจีก็เลยถามว่าคริชนาเนี่ยสามารถรู้ถึงความรักที่คุณแม่ยโชดาหรือว่านันทมหาราชมีให้ต่อพระองค์ได้ไหมหรือว่ามันเป็นความรักในลักษณะที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือว่าพระองค์ทรงรู้ได้ถึงปริมาณความรัก Yeah, of course, Krishna knows everything. So he knows also Mother Yaśodā and Nanda Maharaj. เพราะฉะนั้นกุรุมาราก็ตอบว่าคริชนารู้ Actually, I'm asking this because sorry, Mataji. Yes, Gurudev, actually, because when Mother Yaśodā, Lord Krishna did not want to go to his mother for a week, and he was with Nanda Maharaj, and Nanda Maharaj was uncomfortable. How come the baby's with me for a week? So he would have, of course, he probably wouldn't know it's a Lord, but he would have felt happy otherwise, right? Overjoyed and not a bit surprised or wanting Lord Krishna to go to the mother. But I mean, I don't know. And wouldn't Lord Krishna know that my mother loves me so much that if I don't go to her, her life is going to go? Or was it a test for Mother Yaśodā? That is what I'm wondering, Gurudev. I don't know where you get these pastimes from. Oh, they were told in the Damodar Katha, Gurudev, every year that we have, that they said that Lord Krishna did not want to go to Mother Yaśodā for at least a week, and so she didn't eat or drink for a week. And when her life was going to go, then he went to her running immediately. I don't know. I've never heard this pastime before. Oh, Govinda. It's nothing. There's nothing there in Srimad Bhagavatam like that. Oh, okay, Gurudev. Okay, because that's what we narrated every year. So I was wondering, how come? I mean, like I asked you those questions, so I was getting a bit. I was thinking about that. That's why I asked Gurudev. Oh, okay. It's not in Bhagavatam. It's not in the Bhagavatam. No, definitely not in the Bhagavatam. Okay. I don't know. They've heard it from other seniors, they say. I mean, from Maharaj Of course, we do know that Krishna eventually he left Vrindavan to go to Mathura and then went to Dwarka. So Mother Yaśodā at that time certainly lost the separate association of Krishna, and she cried. And yeah, she went blind, practically crying in separation for Krishna. But the acharyas tell us that Lord Krishna actually never leaves Vrindavan, but he hides himself. He hides himself in the hearts of all the gopis, all the Vrindavan people. He never leaves Vrindavan, and he eternally resides in the hearts of all the Brijbasi people. Now, Mother Yaśodā and Nanda Maharaj are, they're eternal. They're very special devotees. They're expansions of Lord Krishna himself. Just like Srimati Radharani, she's the pleasure potency. So Nanda Maharaj and Mother Yaśodā, they're also the internal potency of Lord Krishna. And they come
especially for Lord Krishna's pastimes. Ah, thank you, Gurudev. I didn't know that. I thought they were just pure souls. I mean, I didn't know they were internal part of Lord Krishna. No, they're not. They didn't become perfect by sadhana. Like sadhana siddha, that's Devaki and Vasudeva. They did sadhana. They did austerities. They fasted for a long time, and then they got the benediction of Krishna as their son. But Mother Yaśodā and Nanda Maharaj, they're always Krishna's mother and father. They're Nitya Siddha. They're eternally perfect. Okay, Gurudev. Thank you. Didn't know that at all. That's described in Prabhupada's books. Archana? Yes, Gurudev. You can translate. เพราะฉะนั้นมาตาจีนะคะก็ถามว่าอยากจะรู้อยากจะทราบว่าคริชนาเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าคุณแม่ยโชดากับคุณพ่อเนี่ยรักมากขนาดไหนเพราะว่ามันจีเคยได้ยินจากที่หนึ่งนะคะบอกไว้ว่ามันจะมีประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะคริชนาเนี่ยจะโกรธคุณแม่ยโชดาแล้วก็จะไม่ยอมไปหานางจนทำให้นางเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็จะอยู่แต่กับคุณพ่ออย่างเดียวแล้วกุรุมาราบอกว่าเนี่ยไม่มีเขียนไว้ในสิมาบอกว่าตำแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะแล้วมันจีก็เลยบอกว่านะคะแล้วก็บอกว่ามีแต่ตอนที่นางเสียใจมากๆก็คือตอนที่คริชนาเนี่ยจะไปมัทุราใช่ไหมคะจะจากบรินดาวันไปตอนโตแต่อันนี้เนี่ยอาจารย์ของเราก็ได้อธิบายไว้ว่าความจริงเนี่ยคริชนาตัวจริงนะคะไม่เคยไปจากบรินดาวันแค่พระองค์เนี่ยทรงหายไปก็คือหายไปอยู่ในหัวใจของพวกโกปีแล้วก็หายไปอยู่ในดวงใจของชาวบรินดาวันทั้งหลายนะคะแล้วก็พูดถึงคุณแม่ยโชดากับนันดามาราชนะคะพวกท่านสองคนเนี่ยเป็นอวตารชนิดพิเศษของที่ออกมาจากกฤษณานะคะเหมือนกับราราณีเนี่ยราราณีออกมาจากกฤษณาเองนะคะเป็นพลังงานที่ให้ความปลื้มปิติสุขต่อพระองค์ในลักษณะนี้นะคะก็เป็นเราจะเรียกว่านิตยสิทธานะคะเป็นที่เป็นไม่ใช่เป็นสาวกระดับนั้นด้วยการทำสาธนาหรือว่าอะไรนะคะการบำเพ็ญเพียรจนได้คริชนาเป็นบุตรก็คือคุณแม่เดวกีกับวาสุเดฟนะคะพวกเขาเนี่ยทำบำเพ็ญเพียรแล้วก็ได้คริชนาแต่ว่านันดามหาราชกับคุณแม่ยโชดาเนี่ยคือเป็นอวตารชนิดพิเศษของคริชนาซึ่งมาจากโลกทิพย์ค่ะ Okay. Any other question, Yogita? No, Gurudev. So far, that is it. Thank you. Okay. Any other question? Anybody else there has a question? Archana? ใครมีคำถามอีกไหมคะ Yes, Maharaj. I think Narayan Das. Narayan, yeah. Hare Krishna Maharaj, Hare Krishna Mother Archana. My question is, when did Mother Yaśodā actually knew Krishna was actually born to Mother Devaki, and how did she react, and how did she deal with it? Thank you, Maharaj. โอเคคำถามของโปรจีก็คือถามว่าแล้วหลังจากที่คุณแม่ยโชดานะคะทราบว่ากฤษณาเนี่ยไม่ได้เป็นบุตรของตนนะบุตรตนเองเนี่ยไม่ได้ให้กำเนิดกฤษณาอย่างเงี้ยนางรู้สึกยังไงบ้างนะคะ Well, the acharyas tell us Mother Yaśodā actually gave birth to Krishna as well as Subhadra. She gave birth to a boy and a girl. And what happened was when Vasudeva brought the child Krishna from Mathura, that child Krishna, that's Vasudeva Krishna. So that form of Vasudeva Krishna enters into the form of Krishna, which Mother Yaśodā had delivered. Mother Yaśodā, she delivered Shamsundar Krishna. Shamsundar Krishna is the supreme form of Krishna. The Vasudeva Krishna form was the forearm form. So that enters into the Shamsundar Krishna. So Mother Yaśodā is the mother of Krishna. But the child who went to Dwarka, that's Vasudeva Krishna. นะคะกุรุมาราก็ตอบว่า
ความจริงเนี่ยคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็ให้กำเนิดกฤษณาด้วยนะคะแต่กฤษณาที่คุณแม่ยโชดาให้กำเนิดชื่อว่าชามสุนดรกฤษณานะคะแล้วก็กฤษณาที่วาสุเดฟเนี่ยพามาใช่ไหมคะเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวกับลูกสาวเนี่ยลูกสาวของคุณแม่ยโชดาเนี่ยก็คือวาสุเดฟกฤษณานะคะวาสุเดฟเนี่ยได้เอากฤษณาของตนมานะคะแล้วกฤษณาทั้งสองคนนี้ก็รวมตัวกันนะคะเป็นกฤษณาคนหนึ่ง So if you ask people in Vrindavan who's Krishna's mother and father, they'll tell you Nanda and Yaśodā. ถ้าเราถามชาววรินดาวันนะคะบอกว่าพ่อแม่ของกฤษณาเป็นใครนะคะเขาจะตอบด้วยความมั่นใจเลยว่าวาสุเดฟและเดวกียโชดานันดมหาราช So you see, it's Vasudev Krishna who kills the demons, because the work of killing the demons, that's done by Vasudev Krishna. But the work of Rasa Lila, pleasing the devotees with Mother Yaśodā, this is Shyam Sundar Krishna. ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเห็นได้ว่าทุกครั้งที่มีการสังหารมารนะคะกิจกรรมการสังหารมารเนี่ยจะทำโดยวาสุเดฟกฤษณานะคะไม่ใช่ชามสุนดรกฤษณา Is it clear? Yes, Maharaj. Thank you so much. Hare Krishna. Okay, any other question? Yes, Hare Krishna. Maharaj, Dandar Pranams here. Guru Maharaj, I wanted to check. Just now you said that Yaśodā Mata and Nanda Maharaj are expansions of the Hladini Shakti. So does that mean all Nitya Siddha Jivas are expansions of the Hladini Shakti? No. No. I didn't say Hladini Shakti, I said the internal potency of Krishna. Radharani is the Hladini Shakti. Okay. But Nanda Maharaj and Mother Yaśodā, they're the internal potency, not exactly the same as Radharani. I see. โอเคพระอาจารย์โปรจีนะคะก็ถามว่างั้นสาวกพิเศษส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาจากลาดินีสักติที่เป็นรารานีอีกครั้งหนึ่งไหมใช่ไหมคะแสดงกุรุมาราก็ตอบว่าไม่ใช่นะคะมาราไม่ได้บอกว่าพวกเขาเนี่ยออกมาจากรารานีอีกครั้งหนึ่งแต่บอกว่าออกมาจากกฤษณาเป็นพลังงานของกฤษณาที่เรียกว่านิตยสิทธินะคะอีกองค์หนึ่ง Okay, any other question? Hare Krishna, Guru Maharaj, my humble obeisances. Guru Maharaj, in last session, we saw that Garga Muni indirectly hinted Nanda Maharaj that he named him as Vasudeva, right, Guru Maharaj? So, yes. So do the parents also know that Nanda Maharaj also knew that he is the son of Vasudeva? No. Okay. Vasudeva did this secretly. Okay. At the time of the children, everyone was asleep. Vasudeva came over and he brought the baby. He took back the baby girl. Everyone was asleep. Nobody knew. By the arrangement of Yoga Maya. Okay, Guru Maharaj. Just one more thing, Guru Maharaj. How old was Krishna during this time when this pastime was happening? Oh, the yoga, the breaking. Yeah. Well, I don't know exactly how old he is at this time, but he's still very young. He's still under 5 years of age, maybe 3 or something. I don't know exactly. Okay, Guru Maharaj. I was thinking because the naming ceremony happened and maybe he was just 1 year or something like that.
Yeah, the naming ceremony happened. That was his first birthday. I Okay. think that was his first birthday. Birthday. Was mentioned there. And so it was after that. Yeah. Yes, Guru Maharaj. And he's already crawling around, running around. And that's why he's able to do all the mischief. So it must have been, but he's not yet going out with the cows. He's still staying at home with his mother. They haven't sent him to the forest yet with all the other boys, you know, the cowherd boys. He's not old enough for that yet. So he couldn't have been 5. Okay. Yeah. Must have been under 5. Okay, Guru Maharaj. Thank you, Guru Maharaj. It's very nice that it's a nice coincidence that we are discussing this pastime with the start of the Damodar month. Thank you, Guru Maharaj. Yes. Well, very, very I have nice one question. request. Yes. Please, Gurudev, I humbly I request you, I beg you, Gurudev, at least for Kartik Mass, Gurudev, please every day bless us with some words or the others from you. Please, Gurudev. Well, every day I'm giving classes. You just have to find them. No, I come online every morning whenever you're there. I'm there online, definitely. But I'm saying, especially for your devotees, Gurudev, if one particular day you can have a, you know, Damodar Katha, at least for all of us, we will log on that time, you know, because under the conditions, you know, nobody can have Damodar Katha like that. But either ways, especially to hear from you, Gurudev, we will be completely much more than blessed. Blessed is not the word. I don't know what to say. That is the most for us. So we'll see. Let's see. Okay, thank you very much. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you, Archana. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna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 , Gurudev. Hare Krishna. Guru Maharaj. Thank you. Hare Krishna, Guru Maharaj. Hare Krishna.